Hena-metan hafalun família boot husi Zenilda Jordão Gusmão, ho naran estimada Selomita, ho idade tinan 7, no Giovanni Jordão Gusmão, ho naran estimadu Gio, tinan 6, husi suku Suai Loro, postu administrativu Suai, munisípiu Covalima. Selo ho Gio ne'ebé ho kondisaun saúde di'ak hotu de'it, teki-teki anin fuik lori lia rekadu, hodi kasu ba família, ho amigus, ho parente sira hotu katak, Selo ho Gio fila hikas ona ba Aman Maromak nia kadunan santu. Ho notísia triste ne'e husik hela laran susar ne'ebé kahur ho matan-ween ba família boot Selo no Gio nian, no husik hela xoke boot ba família tomak, labarik ne'ebé ho kondisaun normál hela ne'e, lori sira-nia hamnasa midar oan ne'e hasees ona husi família nia leet, ho kondisaun mate iha bee tangki laran, iha oras tuku 10 kalan. Ho falesimentu bin-alin husi labarik na'in-rua, Selo ho Gio ne'e husik hela lia deskonfiansa boot ba família no sosiedade Timor tomak. Basá sira na'in-rua ne'ebé estima malu di'ak tebes, husi imajen sira ne'ebé naklekar hela iha média sosiál, derrepente rona novidade triste katak sira na'in-rua fila hikas ona ba mundu seluk. Ho nune'e mosu ona informasaun ne'ebé naklekar ba iha públiku, liuhusi média sosiál Facebook, ne'ebé partilla iha pájina Facebook, hatudu katak sosiedade deskonfia inan-aman mak hoban labarik na'in-rua ne'e iha bee tangki laran, no balun fali haktuir tan problema husi inan-aman mak rezulta labarik na'in-rua ne'e mate. Maske ligadu ba informasaun ne'e seidauk iha serteza loloos, maibé sosiedade sente xoke tebes ho labarik na'in-rua nia falesimentu ne'ebé husik hela lia interrogasaun boot. Husi sorin seluk ligadu ba notísia triste ho fila hikas husi Selo ho Gio nian ne'e, autoridade polisiál husi munisípiu Covalima nian, Komandante PNTL, Superintendente Calisto Gonzaga, saran ona lia ba labarik nia mate ne'e. Autoridade seguransa halo kedas vizita ba fatin akontesimentu, no sei halibur hela informasaun hodi hatene loloos ba kauza ne'ebé rezulta labarik mate ne'e, akontesimentu por natureza ka akontesimentu ne'e iha indikasaun ba krime ruma. Iha insidente ida ne'ebé maka rezulta ki'ikoan na'in-rua. Ki'ikoan na'in-rua, feto ida, mane ida, depois iha bak laran. Bak ida ne'ebé mak prepara para supa bee, nia iha laran, depois ita tenta to'ok ba ne'ebá, depois ita haree loos duni, iha feto ida, iha mane ida ne'ebé mak sira konsege hasai. Hasai iha uma laran, depois ita halo jestaun uitoan iha fatin akontesimentu, i agora vítima na'in-rua, horikalan ita evakua mai ospitál, ohin ita komunika ho Ministériu Públiku para atu bele halo promosaun ba autópsia, para atu bele pelumenus reforsa hela nia prosesu dilijénsia iha oin mai, oinsá mak ita bele identifika katak insidente ne'e insidente natureza ne'ebé mak sira mout duni ka ou iha krime seluk antes labarik na'in-rua ne'e mout. No labarik na'in-rua nia mate ne'e mós oras ne'e daudaun mate isin evakua ona ba Ospitál Referál Suai nian, husi parte médiku mós haktuir rezultadu ezaminasaun ka diagnóstika ba isin mate labarik na'in-rua ne'e la hatudu sinál kanek ruma iha nia isin, maibé labarik mak isin metan hotu, no kabun bubu ho nanál mós sai, no mate ho isin bokon tan kauza husi mate iha bee tangki laran ne'e. Kondisaun mate, la iha signus vitais ne'ebé atu apoiu ita katak pasiente ne'e ita bele halo buat ruma. Entaun iha momentu ne'e karik ha'u haree pasiente ne'e ninia isin ne'e nian metan hotu ona, isin toos hotu ona, kabun sira-ne'e bubu hotu ona. Ne'e hatudu katak nia mate ona, liu ona oras ida rua hela. Ne'ebé wainhira to'o iha ne'e, pasiente ne'e la bele, ita labele halo buat ida. Ha'u la deteta kanek ruma, maibé iha kabun rua ne'e mak bubu. Ne'e signifika katak bubu bele mós nia ho kondisaun bokon. Nah, ha'u la hatene sira hetan iha bee laran, maibé pasiente ne'e mai ho kondisaun bokon, isin lolon sira-ne'e bokon hotu, kabun ne'e bubu hotu. Ne'e duni ba falesimentu husi labarik na'in-rua, Selo ho Gio ne'e hein katak Autoridade judisiál sei halo investigasaun ho profisionál atu bele hatene loloos kauza ne'ebé rezulta labarik oan na'in-rua mate iha bee tangki laran ne'e. Tan ne'e ho isin-mate bebé na'in-rua ne'ebé sei halo autópsia ne'e, hein katak sei hatudu rezultadu di'ak hodi labele husik hela lia mistériu ne'e iha família nia leet, no sosiedade Timor tomak mós bele hatene di'ak ba kauza ne'ebé rezulta labarik na'in-rua mate ne'e. Maske atu halo investigasaun, i halibur informasaun tun-sa'e mós, selo ho Gio sei la fila ona, no la moris ona iha mundu reál nian. Basá sira-nia isin-mate mak hela iha mundu reál, maibé espíritu sira na'in-rua nian oras ne'e bá ona moris hamutuk ho ida ne'ebé haruka sira mai iha mundu, hodi moris iha mundu ksolok nian. Ho nune'e mai ita tomak hasa'e orasaun ba Aman Lalehan, hodi fó fatin di'ak ba labarik inosente ne'ebé ho idade sei ki'ik tebes, hanesan selo ho Gio ne'e, atu bele moris ho dame iha reinu lalehan nian. Adeus, adeus alin doben na'in-rua. Na'i Maromak iha leten aas bá sei proteje nafatin imi na'in-rua, hodi moris ho ksolok iha reinu Maromak nian.